uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi akayonzanga akatshaywa. Hehe, ndingabe ndithi sinathunile. Nizawukhumbula mos into yoba kukhona lo Kelvin Mathibedi oyi-security owner oke wavela apha nezitholo ezimanyukunyezi ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathatha loo nto uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayibhekisa ecourt. Uthe lapha ecourt ezama ukuzidefenda yena uKelvin Mathibedi igqosha lakhe langumuntu otshoyo into yoba hayi akhonto akayithethile eqala ukuthethwa ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Even uPaulo Solovan babethethile ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Yakhona nento ethi ngathi otherwise bona nje ayo ngabantu abasokola ncam khona nje bangalahlela lonto efunwayo, otherwise bona lanto abayithethile bayeminisha. Hayibo, wabuya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi namagama athi he was hoping into yoba lo Kelvin Mathibedi first day yabo mhla beyo appeara ecourt uba beke khona, but kwenzeke ngoba ngathi khona nje igwaba abakayo waba nayo akazange bekhona lo Kelvin Mathibedi. Wathi since ebonakala ngathi indoda efumile usindwa imali, ipokoto zakhe ziyasindwa imali nje, unayo lo mali makathathe lo madlala yakhe ayise kuma charity organization. Hayi ke salindele ukuva iba izathini feedback yakho na. Yabuya ifeedback ethi hayi court iswinisile icase yethu kuthiwa ukhithi uKelvin Mathibedi makayorhoxise ezazithola akazithethe ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, ahamba yodelete yonke lanto wayehambe iposta kuma social media space ethetha ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Aphinde futhi aya nawo apho wayebroadcastwa khona, apho wayeinterviewwa khona ethethana nezotsholo because wa-interviewa ndithi kwavela nase-TV yena lo Kelvin Mathibedi. Makaphindele apho, angapheleli apho abhatale even illegal fees zethu. Sirepresenta ngubani phofelo xesha ku-advocate Isikhakhane. He doesn't come cheap. Yabuya into enjalo. Hayibo kuhamba nje insuku ezimbalwa kwathiwa uKelvin Mathibedi uthi uyiphindisa back ecourt lonto leyo. Uthi nje yena akazuyirhoxisa lonto akayithethile phi ufuna ukuyo-interdicta lonto leyo. Hayi ke baphindele ecourt. Hayibo bafethu sawina futhi thunile. Yabuya into ethi wena Kelvin ambocima lanto ayibhalile apho. Hayi ke amagqwetha ke uye wanyanzeleka kasena double up ngoku. Uye wanyanzeleka into becimile amagqwetha abhala ileta etsho into yoba umuntu wabo uyavuma into yoba uzawuyeka ukuhambe ethetha kakubi ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu, uzahamba ayerhoxisa zonke ezo zinto ezwayezithethile okanye wayezibhale kuma social media space. In fact udelethile. Hayibo bafethu ingxaki ngokwathi akakwazi kuphindela kweza apho waye-interviewwa khona kweza channel TV ke ngoku because udepende nje ngabo bangam-invite inoba uzathini uzahamba aye phayana. Niyabona ukulahlekiswa kwamba ulahlekiswa because naye nje into ethi nje hayi lo muntu wanje seke tsarhwa nje ngamanzi bekungasonga wonke awakhe.